Buna bono otebe ng'a bono gose omosike Raila Amolo Odinga otebire ng'a nkobwaterana bare ne president. Yes. Simba ne deputy Party leader. ne deputy party leader. Nere kulingana na amachiko ye party, nere goika aigwere amachiko. Onye Raila nere party leader, nonya ne deputy party, inki otagete akore? Kiagera ase naro amachiko ago dictate. Ebi bionsi nogende Nairobi, nogende Mombasa, chibosi chiaito nkachire, siasa is local. Ngocha ore bono oirane obaborie abananchi naki motagete. Yes. Naki twarakorire aya mwatoete ofisi, bono gochia aya naki motagete tobe. Ah, Omogabana Simba Arati araire na korwa Nairobi, ekengere kiabugigwe. Yes. Abananchi bamotebia ng'a yaya omanyete bono gavana kwarakorire ensemo eye, engaki twabwate contract yarire, bono omatiang'i tobwate. Buna omogusii. Nange. Ntokonyara koiraneria. Eh, eh, ekiagera Nere obwate okobua. nere obwate okobua. Yes. Igo bono, ntorachachi, Indire okoiyeka amarabwani, kumbe omonto iga anyaigore akuba, gaki naende omumeka. Yes. Bono nonyautera, onyautere akwanga koiyia. Toinyoreti gose omonto naigorete gati agakuba, ekero omanye gochaka ng'a oyo nagoreti amarabwani nere orenge omobe. Tori korakora any judgement. Tori kwayerera. Tori kwayerera. Ekiagera buna bono iga. Gose buna bono gose president inche ndangerie gose rangeria onde, omonto ekero gwachire oo, gose ekero kwarangerigwe, tori kwanga korangerigwa. Buna mwantebetie mwang'ariganirie getembe. Gwachicha. Igo nkoboria ng'a inki mogocha gontebia? Yaya. Gaki, mwantebetie inki mogochi komboria, nachire mbori. Gaki, igo omonto nabo araire ng'a bono omanyete Steve kogenda getembe, igo ngetembe anchete, ee ninyianchete, lakini ejudgement eywo nko nkogenda ere. Igo ntochache omonto okoba y'ebicha, gose okoba y'okogenda Nairobi State House, gose y'ogotagenda. Yeah. Mbuya mono sana mheshimiwa.